Швыщымта бзита арат адакъикъаква йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Абар йгӏахӏхьыдзатӏ апхынхӏвыпсагӏвагьи. Щардагӏвгьи швыпхынтшпщара шаншвыргӏалуаш швазхъвыцуазапӏ. Хӏара уахьчӏва астудия дгӏахӏрайгватӏ Къарча-Черкес Республика атуризмла министерство айкьангьашыгӏв Пӏаз Асият. Асият, быщымта бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия апны бгӏабарныс. Рахӏагьи бзита, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Асият, абар щарда мцӏуата путешествие хӏбызшвала йхӏхӏварыквын «Швгӏамда» хӏва йызхьзу афорум швалан, ауи мурадта йамази йгӏауацӏанакӏуази ауи тӏакӏв гӏахӏахӏвстӏ. Ауи афорум хӏкъраль шабгу йцан ршӏыпа пшдзаква рдырбарныс, йачӏвыйа атуризм апны йырчпауа йырхӏварныс, йачӏвыйа йырзыхауа уахьчӏва хӏкъраль апны рыцӏа йпшдза амгӏваква йауу, рыцӏа йыргвапхауа асасчваква Москва апны Москва йтакву рыхъазла йырхӏватӏ. Швара абар Къарча-Черкес Республика ахьызла швцан, ачӏвыйа хӏреспублика йгӏадырбаз ауи афорум апны? Хӏа хӏреспублика афорум путешествие апны рпщарта шӏыпаква рбайара ддырбатӏ, ауи акӏвымкӏва хӏуагӏахъа рынхара гӏаган, нышвла рчпаз, мшӏыла йгӏарылхыз, сахтан йгӏарылхыз, шабгу йахӏазцӏгӏун, ауи шпарчпа, дара-дара йырчпума, напӏыла йырчпама, йанбарчпуз, зара йырчпуз. Ауи акӏвымкӏва хӏфаша пшдзаквагьи гӏаган, асабиква рыхъазлагьи гӏаган, хвыцта йгылан, шабгу йыргвапхан. И щарда йгӏахӏызцӏгӏун, азджьакӏ йырдыруан хӏреспублика йъану йгьи йгӏайуан, йыргвапхан, азджьакӏ йгьрымдыруазтӏ, ауи ахъазла ауаъа хӏцан йрахӏхӏван хӏреспублика йъану, йачӏвыйа араъа йауу, щарда йгӏахӏазцӏгӏун йшпагӏайуаш, йачӏвыйа йырзычпуш араъа, ауат вес рахӏхӏван. Уахьчӏва йгӏауахвырквын йара туризм ауи гватра ззалырхуа анархараква йрыуапӏ, хӏреспублика йахъазымкӏвагьи акъраль апынгьи, гьама? Ауаса хӏреспублика гӏахӏахвырквын, ауи атуризм анархара агъьчӏврала, ауи тшауацӏнарыхрала ачӏвыйа нхарата йакӏвдыршауа, йырчпауа? Йцаз асквш апны хӏреспублика ахча гӏатырхын отель, гостиница шӏыц шдыргылуаш, ауи акӏвымкӏва щарда хӏреспублика агӏвычӏвгӏвысква ту, асасчваквагьи гӏайуа йгьырдырам хӏшӏыпӏа пшдзаква араъа йшаъу, йабаъану. Ауи ахъазла приложение телефон йтата йхӏчпан, ауи приложение йгӏауцхърагӏитӏ, йгӏаунарбитӏ, акартквагьи видеоквагьи тапӏ, ашӏыпӏаква ушпазцуш, зара йсахӏатла узцуш ауаъа, йачӏвыйа йауу, уанбагӏашӏасуаш. Ауи приложение рыцӏа майрата упутешествие йачпитӏ хӏа хӏыхъазлагьи асасчваквагьи гӏайуа. Ауи акӏвымкӏва атуризм нхауа рыхъазла рыцӏа йшмайралуш рынхара, рыцӏа йшбзиузлуш апхьара хӏчпатӏ. Ауаъа йрархӏван, ауаъа Ростов йгӏатаган аэкспертква, ауат йрархӏван йшпанхуш, рыцӏа майрата йачӏвыйа йырзычпуш, вес шыргвапхуш. Ауи асасыртаква ззыбхӏваз йабакӏву йадыргылуаш ауи ахча ззалырхыз? Ауат хӏшӏыпӏаква рпны Архыз дыргылуаштӏ, Домбай дыргылуаштӏ, Теберды дыргылуаштӏ. Рыцӏа атуристква ъацауа, гьама? Щта, рыцӏа йгӏащарду ауаъа йдыргылуаштӏ. Аминистерство бъанхауа араса джьащахъвата проектта швыздынхалуа ачӏвыйа, йгӏахӏахӏвстӏ. Хӏа ужвыгьи ари асквш апны Москви хӏари хӏадынхалитӏ щарда, и ужвы проект хӏымапӏ. Август апны хӏреклама, хӏшӏыпа пшдзаква асуратква йаныта Москви пны йкӏнахӏазлуштӏ. Ауи ахъазла Москва пны йтакву, Москви йцауа йырбуштӏ, ауаъагьи QR-код щта ласыта телефонла йшызгӏахъыртӏуаш хӏчпан, ауаъа йгӏахъыртӏыта ауи приложение йшвасхӏвуз йзыталуашта рыцӏа щарда йзапшуаштӏ. Ауи акӏвымкӏва ужвыгьи парк Зарядье Къапщ площадь апны Карачаево-Черкесия рымшква хӏчпарныс хӏтахъыпӏ. Ауаъа хӏкультура, хӏтуризм шабгу рахӏхӏварныс. Ужвыгьи апутешествие апны йгьсымхӏватӏ, хӏычкӏвынчваквагьи хӏпхӏвыспаквагьи амакъым, къвабыз, барабан йасуа йгӏахӏвытӏ. Ауаъагьи чвгьата йыргвапхан, ужвы ауи ахъазла Акъапщ площадь апны хӏанцауа ауатгьи гӏахӏщтиуашта пшдзата йгӏахӏваштӏ, ауарад йасуаштӏ, Ауи акӏвымкӏвагьи выставка хӏчпарныс хӏтахъыпӏ, ауаъа йырдхӏырбуштӏ йачӏвыйа араъа йауу хӏыкӏадзаквагьи, хӏшӏыпаквагьи, хъагьи ауат рыхъазла йджьарщитӏ араъа ари апш пшдзарата йаъу хӏкъраль апны йшаъу, йгьи гьырдыруам, йгьи гӏайырныс ртахъыпӏ. Йара ауи «Путешествуй» форум шваналаз хӏгӏахӏвыщаквагьи швабыж йыргвапхатӏ, гьама, асасчва, ауи тӏакӏвгьи гӏахӏхӏвстӏ. Щта, йангӏахӏваз, йангӏалагаз шабгу йгӏахӏыдсылуан, йапшуан, карт хъырхуан, видео хъырхуан. Уадыргӏвана аорганизаторквагьи йгӏахӏыдзхъагылан йгӏахӏыхӏватӏ: мастер-класс рзычпушма швпхӏвыспи швчкӏвыни, чвгьата вес ргвапхан, йгӏахӏыхӏватӏ ауат йгӏахӏвырныс, вес йдырдырырныс йшгӏахӏвуаш. Ауи ахъазла хӏаргьи щта ауат ачкӏвынчваквагьи апхӏвыспаквагьи чвгьата йгӏахӏцхърагӏан, хӏрыхӏван, йырхӏватӏ йауаштӏ, щта сцена центральна апны йцан, ауаъа йгӏахӏвын, шабгугьи йапшитӏ, парк ВДНХ апны йаъан. Афорум йщардагӏвчвагӏвыс ныкъвун, ауарад наргӏвуз, йшнагӏахӏваз нарбуз, вес йгӏадгылуан, асценагьи хъалуанта ауаъа йгӏахӏван. Йырзахъвдаквыцӏузма ауат хӏуагӏахъа йрыуаквама ахӏвыщаква? Йырзычпуз рчпун, ужвыгьи йапхьарныс йатахъыпӏ. Гвынгӏвырапӏ. Йара йапшым датшагьи мастер-классква гӏадшвырбатӏ, гьама, ауаъа? Щта, ауи акӏвымкӏва ужвыгьи дзахрала мастер-класс хӏчпан, Аджьи Зарема лынхагӏвчва йгӏаган ауаъа, ауат мастер-класс дзахрала йддырбан, шабгу йыртахъыз йырзыдзхъагылуан, йапшуан, азаджвгьи дчӏвунта ддзахуа дгӏалагун. Афашаквагьи гӏагаз Зарема Аджьи йылчӏвын. Ауи ахъазла афашаква анапшуаз ауи лара напӏыла йылдзахауата йджьарщун, йчӏван дара-дара йырчпатӏ. Асият, йгӏахӏахӏвстӏ, йара бара рыцӏа бахьагӏва атуристква хӏреспублика йгӏайуа рыцӏа нархарата йрымаджьащахъвуа, йъацарныс бзи рбауайа, йызпшырныс бзи рбауайа? Уахьчӏва ауи апш пщартаква ауи йакӏвпӏ Архыз, Домбай, Теберда, рыцӏа бзи ауат йгӏалырхитӏта, ауаъа ринфраструктура рыцӏа бзипӏ, рыцӏа майрапӏ йгӏайуа асасчваква рыхъазла. Архызи Домбай агъны щарда йгӏайитӏ, йтагӏвзырныс йгӏайитӏ, чвгьата йыргвапхитӏ. Хӏа хӏшӏыпӏаква уахьчӏва зымгӏва рацкӏыс пшдзата щарда йырбитӏ, ауи ахъазла йгӏайитӏ араъа. Ауи акӏвымкӏва Теберда апныла йцитӏ, ауаъа рзгӏвадара рбзийырныс йцитӏ, а-Тебердинский нацпарк йцитӏ, ашвырква йапшырныс, амгӏваква пшдзала тӏакӏв йныкъварныс, ацква йапшырныс, акӏадзаква йапшырныс. Ауи акӏвымкӏва хӏа Медовый водопадгьи щарда йгӏайитӏ. Ауаъа рыцӏа йыргвапхауа адзы йгӏакӏажуа чвгьата йгӏалырхитӏ. Кисловодск, Ставрополь, Пятигорск йгӏайуа тшпщартаква ауылагьи йыцылитӏ щарда. Аллахӏ дбызразхатӏ, Асият. Ужвы йсымаджьащахъвапӏ йара туризм аминистерство апны щарда цӏуата банхума, ауи тӏакӏв гӏахӏахӏвстӏ. Атуризм аминистерство сквшыкӏ сынхитӏ. Сангӏайхыз араъа Пятигорск апхьарта сналгаз, сгӏалаган сынхарныс Министерство туризма, курортов и молодёжной политики. Амолодёжная политика ахьыла са сынхун. Цӏыпх хӏминистерство гӏвбата йырчпан: Министерство туризма и курортов и Министерство молодёжной политики. Ауаса йанырчпаз са атуризм апны сгӏанхан, и уахьчӏва туризмла закӏ сзыхитӏ, туризм развивать хӏчпитӏ. Чвгьата йсгвапхитӏ ауи анхарта. Араъа анхарта апны ауагӏа рыхъазла щарда хӏзычпитӏ, ауи сгвапхитӏ. Йазхъахӏцӏитӏ йшджьащахъву пӏачӏвагӏа, бара быхъазла рыцӏа йбгвапхауата, рыцӏа йбымаджьащахъвата быздынхалуа ачӏвыйа, пӏачӏвагӏа йалу ачӏвыйа? Ну, йсгвапхитӏ именно афорумква ауаса хӏанцауа, ауаъа йанрахӏхӏва ари апш шаъу чвгьата йыргвапхитӏ, асасчваква акӏвымкӏва атурагентстваква, туроператорква йгӏахӏыцлитӏта, ауат йанрахӏхӏва уже уадыргӏвана турква рчпитӏ араъа, уже асасчваква дара-дара йгӏаргитӏ араъа, ауи ахъазла асасчваква рыцӏа щардахитӏ, хӏа хӏреспублика ари асквш 2 миллионкӏ сасчва хӏазпшитӏ. Аллахӏ йхӏватӏ. Асият, йцӏыхъвахауатагьи сбазцӏгӏара стахъыпӏ, бара тшпщара бцузтын ари хӏреспублика шӏыпӏаква рпны йгӏалбхуа ачӏвыйа рыцӏа бцарныс, йббарныс? Са Къвбинала сцуштӏ. Ну, а так весь шабгу йсгвапхитӏ, хӏа Архызгьи хӏымапӏ, Домбайгьи хӏымапӏ, ауаъа акӏадзаква узапшитӏ, Архыз апны Софийские озера уызхъалитӏ. Домбайгьи пны ацква узапшитӏ, ауи акӏвымкӏва Бермамит пшдза хӏымапӏ, азажвгьи щарда йгьырдыруам Абермамит хӏа йхӏшчӏву, ауи хӏкъраль апны йшаъу, йантхӏырбауа акартква, уа Россия апны, хӏкъраль апны ауи апш йаъатагьи йгьырдыруам. Ауаъагьи пшдзапӏ, уцарныс атахъыпӏ. Шабгу пшдзапӏ. Уъацалакӏгьи зымгӏва. Хӏакӏадза хӏымапӏ, хӏадз хӏымапӏ, шабгу пшдзапӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Асият, хӏайчважвара ауыла йалхӏыргапӏ. Швабыж хӏбзыразпӏ уахьчӏва заман баута бъахӏызгӏайыз, хӏазцӏгӏараква джьауап гӏарыбтыз, апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва студия дхӏысасын Къарча-Черкес Республика атуризмла министерство айкьангьашыгӏв Пӏаз Асият. Асият, бзила лахӏхӏвтӏ, ауаса швара, апшыгӏвчва, йащтагӏайуата йшвзадгӏагал занатра швгватра зынахӏырхитӏ. Къарча-Черкес Республика акультура тшауацӏыхра йкъару ду атпӏ акомпозитор, ашвахӏвагӏв Чквтӏу Владимир. Ауыжвгӏанчӏви абаза эстрада ашва ащата щтазцӏазгьи тшауацӏназырхызгьи ауи йакӏвпӏ. Владимир йгӏанйыршата унашва зхъицӏуз музыка-вокал ансамбль «Абазинка» хӏреспублика йахъазымкӏва хӏкъраль ашӏыпӏа щарда рпны ахьыз гатӏ, йапшым анкъвакъвра щарда йырлауреатхатӏ. Асквш 1972 агӏан агвып уагӏахъа ансамбль «Хьзы» гӏарквнадыргатӏ. Йащтагӏайуа асквшква ансамбль аконцертква гӏадырбауа Лахь Кавказ, Абхазия шабгаз гӏамырдатӏ, комсомол АЦК агитбригада йрыцта БАМ зуыхуз, Тюмень нефть гӏацӏызхуаз йрызцалун. Ауи ахъазла «Абазинка» ансамбль йгьи ауи аунашвачпагӏв Чквтӏу Владимир ВЛКСМ АЦК арчӏвхъвага грамотаква гӏарквнадыргатӏ. Асквш 1998 Москва йакӏвшаз йпщбахауа Россия артиада йалауреатхатӏ. Акомпозитор Чквтӏу Владимир йыршӏыйара сквш 40 айхӏа йнаднацалитӏ. Ауи йара йуысаквали Абхазия, Адыгея, Къарча-Черкес руысагӏвчва ражваквали ашвата 80 райхӏа гӏанйыршатӏ. Ауи аргвандзата Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Мыхц Кьарим дйыцынхун. Са Володя сари хӏацынхауа хӏаналага, ауасхъан йызнымкӏва-гӏванымкӏва йхӏхӏвахьатӏ. Ауаъарала хӏаланахӏван зынла хъвлапны хӏалагата йшандзыкӏьа хӏанынхуз айхӏаран. Йара пианино дадзхъачӏвата, саргьи йара сйыдзхъачӏвата, йара макъам дасуа, са сиздзыргӏвуамца, йызгӏвуамца, йызгӏвыз дсырдзыргӏвыхуамца, ауасамца акӏвпӏ йшгӏасгвынгӏвыз ауарад ажвакви щти ауыси ауысагӏври шазакӏым. Са ужвы кӏарала здыргӏазтын ауи ауарад агӏвра, ауарад ажваква ргӏвра, йсзырдырыз Володя сари хӏацынхара акӏвапӏ. Ауи кьангьаш ткъвым гьалам. Йсзырдырыз йахъазымкӏва ауи агӏвра, ауарад ажваква ргӏвра бзи йсзырбазгьи ауи акӏвапӏ. Ауи ацынхарагьи ашва щарда мгӏва рнаттӏ. Чӏыдазапӏ йухӏварныс ауи абаза уагӏахъа ртурыхи разъазари рпны йшалацӏара дудздзу. йхӏаму бара, бара, бара. Зымгӏва швхвыц ахъахь ба быладз йачӏвата йгӏакӏкӏауа, йгьалшахуам бара бгӏаснарбара. Ауагӏахъа эстрада-музыка культура гӏаныршари тшауацӏнарыхри рпны йалацӏара ахъазла Чквтӏу Владимир асквш 1990 гӏан Абхазия АССР апны гӏатгара зму артист, асквш 1997 гӏан Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму акультура анхагӏвы ачӏахӏра хьызква гӏайквнадыргатӏ. Асквш 2008 агӏарбараквала йбергьльу абаза композитор Чквтӏу Владимир «Хьапщ микрофон» хӏва йызхьзу йхӏараку амузыка согӏа гӏайквнадыргатӏ. Ауи апш щаквыргылра нанауахвтӏ Адуней арт-комитет йаланакӏуа ршӏыйарала Кавказ ажвлара академия. Рыцӏапаса арт-комитет асогӏа абазинка ашвахӏвагӏвчвагьи йырквнадыргахьан. Асквш 1996 ацӏыхъваква рагӏан зыхьыз бергьльу акомпозитор, сквш къомкӏ руацӏа «Абазинка» ансамбль рыргвышхвагӏв хъадата йаъаз Чквтӏу Владимир йадикӏылтӏ, уахьчӏва йъагӏадзаз дахӏврала йгӏахъвмаритӏ «Абазгьква» ргвып. Сквш 20 зхъыцӏуа абазгьква ашвахӏвагӏвчва гвып йырхӏвауа ашваква ауагӏа швабыж йраргван. Йапхъахуз рконцертква рпрограмма абазала, апсыуала, урышвла, англыз бызшваквала йырхӏвуз ауарадквала йалан. Йызнымкӏва концерт артуа йгӏарыкӏвшатӏ абаза кытква Черкесск, Кисловодск, Ставрополь, Нальчик къалаква. Йызнымкӏва Апсны апынгьи йаъан. Йъакӏвызлакӏгьи рыршӏыйара швабыж хвы азырбауата, пхата йдрайгун. Ареспублика агвыргъьара мшква йрыдахӏвуата йакӏвшауа аконцертква йрылалырнысгьи щардала йдрайгвитӏ. Гвычӏвгӏвыста адуней йадрийуа зымгӏва рапшта, мап йызлагӏалагаз сынтӏра. Гвычӏвгӏвыста адуней йызпсахуа зны бищтата, мазакӏ йызлалгауа йанцӏра. Шва сакӏвпӏ хӏамш апсы хӏахъазцӏауа, швара швакӏвпӏ гвычӏвгӏвыста хӏызчпауа, зымгӏва йхӏызчвыргӏвауа асы йахӏнымуа. Шва швапсара шакӏву зынзауа. Зачӏвыйа алджьагажва бзита йаздзыргӏвыта, хъацӏара гӏайылымцӏуата йцаз? Зачӏвыйа ла-лахьала дцатӏ хӏва здырчпауата, пхӏвыспачкӏвынта тацата йрынгаз? Шва швакӏвпӏ хӏамш апсы хӏахъазцӏауа, швара швакӏвпӏ гвычӏвгӏвыста хӏызчпауа, зымгӏва йхӏызчвыргӏвауа асы йахӏнымуа. Шва швапсара шакӏву зынзауа. Йыздыритӏ, ран йадырмалхуата йыбата йгӏанхата, ан лхъгӏара йалкъвдахаз зымгӏва. Уахьчӏвала ргвакъвпрагьи ргвасрагьи щардата сара сапшта ргвыла йшцӏыруа. Йабазбуш сан, са сбигӏа, са сызуа, бара бапшдза чӏвыйа йщаквызкӏуаш са сгвы, сасымхъвыцуа йшастрыз ба бызуа, ма ба йгӏасылапӏ са спсы. Зынгьи йгьхӏхъащтылхуашым хӏанчва швара-швхъгӏара, швайаштылцӏта хӏуацӏа йатахаз. Зынгьи йгьхӏхъащтылхуашым хӏанчва швара-швхъгӏара, хӏахщаква йгӏарылалта йгӏанхаз. Шва швакӏвапӏ хӏанчва псы гӏахӏхъазцӏауа, швара швакӏвпӏ дгӏвычӏвгӏвыста хӏызчпауа зымгӏва, йхӏызчвара. Ауыла хӏащымта натра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа пщашадза.